Batang berita ngalih hari tu. Premier Sarawak ngepun pejalai gawa 2 hari di Korea. Bujang Berani, Patriots, Warrior and Unsung Heroes. Bup ngempuru Bujang Berani Sarawak. Hari Bandaraya Mantai Pesaka Budaya Ngau Meri Ekonomi Miri. 150 penerima di Miri nerima bantu sejambak gawai. Tan budaya Pulai Begawai, Kelala Asal Penatai Budaya Dayak. Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai dengan kita ba Berita Nukas bagi Iban. Berita ngalih hari tu dipun ngau Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg, ngepun ke berjalai gawa pengelama 2 hari di Korea Selatan ngau mengatur aum begulai ngau Opis Menteri Dagang, Industri ngau Kuasa Korea MOTIE ke digulu Sapit Menteri ya Lee Yo Hyun kena hari 2. Lee Hyo Hyun mega diari ke Perintah Korea Selatan ba aumnya. Aumnya diatur ngambil berandau ke bermacam perkara kerjasama antara Perintah Korea Selatan dengan Sarawak dikena nambah ke kerjasama antara kedua-dua raban dalam sektor kuasa ureh di kemaru. Nyempulang ya baum pengelama sejamnya Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Dato Sri Julaihi Narawi, Sapit Menteri Kuasa ngau Pemeruan Rampak Menua Dato Dr. Hazlan Abang Hipni, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Perambu Ekonomi ngau Pemansang Datuk Dr. Abdullah Zaidil ngau Chairman Council Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC Tan Sri Abdul Aziz Hussein. Muak kelemai, Premier Sarawak ngau bala delegate dibai ngabas loji Jana Kuasa Korea Southeast Power Company KOEN Yonghyun di Pulau Yonghyun. Bujang Berani, Patriots, Warrior and Unsung Heroes. Ianya bup ke ngepuruk ke cerita pasal Bujang Berani Sarawak ke udah dilancar ke Sarito. Simbolik ngelancar udah dijadi ketua Pemegai Menua Negeri Sarawak, Tun Prince Sri Dr. Wan Junaidi, Tuanku Jafar dengan Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi. Pengarah bupnya James Ritchie lebuh dirandau pemerintah pengudah pengawak berjadinya madah bupnya di Karang dikenang ingat ke jasa ngau pengawak bala Bujang Berani Sarawak ke endak entu ditemu. Kok ya pengawak ngarang bupnya berguna ke awak 20 tahun sebedau dikeluar ngau penyampau 300 lambar. Bujang Berani saya kumpul-kumpul dari sejak tahun 2000 lah. Oh, the 24 years. 20 years lah. 20 years. Tapi barang-barang saya tulis, saya kumpul-kumpul-kumpul, saya file dia semua. Saya pikir dalam 50 tahun, saya dah tulis maybe 50 million words already. So many words, banyak. Sama datai Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang, Datuk Sebastian Ting Chiu Yu. Udahnya berita pasal lari Bandaraya Miri udah nyata mandang ke pengaya pesaka budaya Miri engau meri hasil ekonomi ngagai Sarawak. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian Mada, Miri udah mandang ke pengelai identitinya di Negeri Besai kedua di Sarawak kenyari diangkat kena 20 Mei 2005. Kok ya Miri udah nyampai pemansang kederas nar ari sukut infrastruktur yang kaum ngagak perengkaguna ke moden engau rentayan pengangkut. Koya Miri ngembuan pesaka budaya kemayuh datai ari pupu bangsa perana asal dia. So that's what you want to do. So in fact, I mean the Miri aspired to be, aspired to be a great, smart, and international living resort, right? And that will reflect on your crest. Yeah. So that is not just a slogan. I just want to congratulate Miri. I'm not sure how many of you realize that Miri already part of what 2030, Sarawak 2030. Ia biaku munyinya lebuah pengerami Makai Lemai Serimai Ngintu Genap tahun ke-19 Bandaraya Miri di Grand Ballroom Eastwood Valley Golf and Country Club Miri kena malam hari Satu. Ia madah kandang berpulih tahun ke udah, Miri udah ngemayuh ke bangsa ekonomi kelimpah merik perhati ngagai industri minyak ngau gas, menuanya megak nyadi hub ungkup sektor dagang temuai ari Taman Negara Kebisi ngau pemanah kandang tebing tasia. Ko iya pengawa ngatur Miri Mayfest 2024 ari 1 nyentuk 31 Mei dikena ngerami genap taun ke-19 Majlis Bandaraya Miri nerima timbal ke chukup manah. Sama datai Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin, Menteri di Opis Premier Sarawak Dato Sri John Sikie Tayai, dua sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Lokal Dato Doktor Penguang Manggil enggau Dato Michael Tiang Ming Tee, Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Dato Sebastian Ting Chiew Yew, Sapit Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Dato Doktor Ripin Lamat, Konsulat Jeneral Republik Indonesia Bapak Raden Sigit Witjaksono enggau Datuk Bandaraya Miri Adam Yii Siew Sang. Agi ngena berita di Miri, sepenyampau 150 penerima bantu nerima pemeri mata duit RM100 ba program Sejambak Kasih Gawai Miri 2024 di Hotel Dynasty Miri kena Hari Enam. Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Dato Sri Fatimah Abdullah madah pemeri ari Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh JKMS dikena ngelempungka tating belanja penerima kelebih agi di Miri enggau nyediaka diri ngintu Gawai Dayak ke deka diintu enda lama da. Ku iya, pemeri nya mega dikearap ulih ngangkatka kualiti idup ruang bilik ke kurang penatai pemisi lalu ulih nambahka barang diguna ke bisi. Kelimpah ari nya, bela diatur pemeri ari raban Dynasty Hotel Miri iya nya hamper sepenyampau RM150 ngagai genap penerima ke datai lalu udah disuaka Dato Sri Fatimah empu. Program ke sama bela diatur di Dewan Komuniti Bekenu kena 17 Mei tu tadi ke alai pemeri mata duit RM100 disuak ngagai bala penerima. Ungkup rikod, penyampau penerima bantu ke ngintu Gawai Dayak di bagi menua Miri bisi 1256 iku. Sama datai Sapit Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Dato Rosey Yunus enggau bala temuai di basa ke bukai. Datai ba berita ke penudi. Raban bansa Dayak Sarawak patut ngetanka budaya pulai ke menua maya pengerami kelebih agi Gawai Dayak. Temenggung Raban Bansa Iban bagi menua Kuching, Nelson Cloney madah dunya majak maju dia rebak biak patut ngetanka budaya kelimpah belajarka adat asal ke udah lama dikemeran ninting ngintu pengerami Gawai Dayak. Dan saya galakkanlah generasi muda khasnya lah untuk meneruskan tradisi kita balik kampung ni. Balik kampung ah kerana dia orang ni, generasi muda ni, dia dapat melihat dengan mata sendiri dan dia akan dapat mempelajari, memahami dan seterusnya menghayati budaya budaya kita seperti budaya ngajat ngajat tradisional dan juga pakaian tradisional. Jadi kita haraplah mereka ni dia pergi ke tempat di mana root dia orang tu, dia punya asal dia. Iya nibar ke jaku nya ba program randau eksklusif begulai enggau Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, di Studio UKAS kena Hari Dua. Temenggong Nelson madah baru, pengawa asal dikemeran orang tuai suba udah nempa budaya Dayak kemaya hari. Iya nya ngambi meretika agi pengawa asal baka miring ke dikereja maya Gawai Dayak semina siti aja chara iya, iya nya pulai ke menua diri ngambi menda baka ni chara orang tuai di menua ngereja pengawa nya. Perarakan budaya, cultural procession yang dinamakan Niti Daun, yang juga merupakan kalau di Brazil boleh dikatakan Mardi Gras lah yang ni ya. Saya ingat ini bertujuan untuk menarik khasnya lah, pelancong-pelancong yang pelancong asing dan juga orang ramai lah supaya berkunjung melihat khasnya pakaian tradisional. Itu yang ingin dipamerkan lah supaya ini dapat di apa tu dikenali oleh mungkin ada yang berminat untuk membeli pakaian seperti ini apabila tibanya musim perayaan. Ataupun nak membeli untuk dibuat sebagai cenderamata. Naka tu dulu berita Nukas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku Debbie. Sebedau ngujung ke berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Video ngelakuka Hari Pemberita Nasional 2024, Hawana 2024, ke deka belabuh kena 25 Mei tu. Ngujung ke berita ngalih hari tu ngagai peranak Kuching, aram kitai sama ngerichahka pengerami tu ila. Ukas Hashtag Saluran Informasi Rakyat. Media merupakan perantara yang amat penting dalam pembangunan dan perpaduan negara serta kesejahteraan rakyat. Hawana atau Hari Wartawan Nasional diadakan sebagai satu bentuk pengiktirafan dan penghargaan tertinggi kepada pengamal media di Malaysia. Tarikh 29 Mei telah diwartakan sebagai Hari Wartawan Nasional sempena penerbitan edisi pertama Akhbar Utusan Melayu pada tahun 1939.